Obahai o kaini reason tongo mainly sini siklaro kabang hamia lama means hekmani pasingo kabang pasingo thangai yapri kasle tongmani bagai sini siklaro musang tebo khasrang rani bagai tung khajo tong hotok ni bisingtui yamrok trustni tuidulma bai Sobita Derma te Bikram Jairupini ni ex-president TSF Memorial Football Tournament khaijaka chengjakmani thangnai 8 tarik September ni simi tini phasal second semi final muthungjaka Drontokami school thungkholawo second semi final batailaikya Suamoni kami bai Sosiram kami mulukrok phaimani thungkholawo chakliya srep sang laijak jani je bodolno support khaimani nukjaka tonghotok muni mungjaka thungnai tei nairong bisingono paithago paikha Sosiram kami 0-1 goal by final kokti salo ba salmario manganta by Sosiram kami final thungnai tonghotok rojamungni bisingtui final football thumung chengjaknai hasni rojab kurung phai sokpainai Usha Devruma Gutom Devruma Arun Devruma khobui parmitri angtei rojab kurung rok final football thumung naifine bagai committee ni bhaktui kobokha tongkosong rukrokno Jini khela sengjaka thangnai September 8 tarik ni simi ini segar choli tongo ini semi final second round choli tongo sini 5 tarik final solinai aboni bagai je tapse jara khela choli tongmani kaham choli tongo aboni bagai 10 hafte je ni thane rokno ani pipeline hamai maya paro tei aboni bagai final 8 tarik robbar 5 tarik sorry 5 tarik robbar aboni bagi ang je elakani bai tebo nani ibang majak ni phaine pine roknogo ang phaine pine bagai sini komiti tropati ang brono onurut thayo tei ok khelana kaham tinai lei jotno subas lei chubanan bagi ang belaino koyo tei sing orang ko kuno political sing involve krei sing orang non political tei je sing samsaja kabo kaisa yam rotras ni bising tei khlai tei ajago sing tam sanagna Sobita Derma tei Bikram Jairupini ni meme not tei aboni bagi je jotto nai tongnai tei player rokno kaham khalai thumani bagai an president hote rokno ani Sopo yapara hamdam yapara Derma tei Bikram Jairupini Memorial Football Tournament ni ini paithak semi final je tini painai final 5 tarik thangnan jaga manai amon bagai ang joto amchaini jara anise okra sakra ani saksoman kusu khelana hamjanai rongno support khayei obahai khaisung tini Dronto para playground no muthunga abu simia sung nexo tebo abai ki sarati bawo muthungan bisingtei sung kubang ma chrai ro hamia amtei unisabai je gedal tongoni khela thungmani bisingtei tebo sahos ungai bobishoto khela tei sung kaisa live no muthangi tlangmana amon bagai sini nasimung abono sung alkara khela runani belekan tu haipono sung cost ni bisingtei sung komti selamai sung kaham ke roi tinisa porjonto kaham ke khela solikha amon bagai joto je o amchani okra sakra taku bukrokno 5 tariko sung bai support khayei sung cultural program bai khayei ektai simi sung program chengi thangnai samung bai 5 tariko joto o amchani joto elkani takuk te bukuk okra sakra no naifani bagai sai chungol bagai support dufani bagai kojo hambai sikla hoda phekjak mani bai kobului tongma jora thumung bai katrina naharung no tui beskon salobo tebo khaijaknai hnei saka hoda dokpani samung hamkrai sakthari samung tangnai Sobita Derma joto lukorokno blaikhe mai mario tini hatung khajo khayei lam kastam ne khayei tini Sobita Derma Bikram Jairupini Memorial Football Tournament nai thangani bagai
yam rok class tingai no jotono no haksang ma siba ya pharo sing balai tong thogo ngai obahai ke khatong khanga khalo sing no khatong thogo khangani bagai sing obahai khaino sing norok no biskang Sandewo, 5 tarik Sandewo, sengdarapna jotono lukorapna koyo, tinini o jorawono, jotono final match nai final ni bagai, o final match ni salo kabangma sini hani resapna kereng, orang phai resapnai, Gotom, Usha, Orun, te kabangma kami murah sing brok phai resapainai, abang ni bagai seng jotono lukorapna koyo asalo. Kaham kaya seng nailenan, sini football match nailenan, tay resam rok seng kenalayanan, kabak sa kalai seng. Malaga hambai sini media rokno, tay joto media rokno no kobogo, final buskang tal buskang 5 tarik ne o match no te norok joto no bisa awai kaya ni bagai, kaya malaga hambai norok no orok hai mancak kaya ni bagai. Football muthungmani ke obahai o kaini reason tongo mainly sini siklaro kabang hamia lama means phekmani phasingo kabangma phasingo thangai yapri kasle tongmani bagai sini siklaro musang tebo khasrang rani bagai tai sini hawa kabangma thangkreng rok tongo obahai ke sing kabangma thayo obahai ke sing thangmani bisingtei o tournament khlaimani bisingtei sabok kaham thang sing abobo siu aboni bagai sing baskango wansuk tongo yamrok class tingai je kaham thangnai nyo tei bo kaisa team khlainya hanai aboni bagai sing obahai ke sing kabangma thayo sing thangai tongo jora kami yang saya belai ke kemau tongmani bagai sing thangai Tahu jor sab busur mes muthkana nang actually taklai no puila mani klayo taklai asap kabang ka mathangjakya tini ba ingke ke 6 obo tournament mathangjaka tai kaisa dairam kami golagati ngai tango abono paithak ngai kai tawse jara sing 7 match mathangai tango jantung ngai ade ang joto gosha এবং ফুটবল প্রেমীরা অনুরোধ থাকো যারা বড় খাইয়ে দিতে হবে খাইয়ে লাগবে Silvani jojo singar kamro faisok panjai un tournamento ebang borok longkam parmitarian Usha Debbona